Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 21 bulan 8 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Nerima pemati anak tajapan nyadi ba penusah ke enda disadang. Nya munyi asai ati ti dipansut ke indai ngagai Alasma Jitwil ti enda nyangka anak iya bebadi nyawa maya nurun besekula. Perahu memang dia banyak bawa orang. Ada minimum tetapi kadang-kadang budak-budak, orang dewasa tidak ada dengar cakap. Kalau dia kata cukup, ada juga yang mau, mau, mau masuk perahu. Mungkin masalah itu yang menyebabkan perahu karam. Ku akak iya madah yang indai iya dekat terus nganti menyadi iya nang ngira sekali ke ditemu hidup tau ke udah nadai. Tajapan pihak jauh ba lubuk ati ia sigi ngarap ke menyadi iya nya agi hidup serta ngelempai ke pengarap ati ngagai raban SAR ngambil ke mujur ngiga semua mangsa ke lenyau ba penusah perahu karamnya. Pengawak ngiga ngunyelamat ba hari kedua dipejalai ke lebih 50 ikut orang. Naka lemai tu tadi anak Berbangunnya mensia mayuh dikingat ngambil ke endak bambi uliah ngau penusah perahu karam kenyadi ba Kampung Selampit kemari. Kaban Kaunsil Negeri Opar, Billy Suja madah ke kes pengelenyau tiga ikut nembiak ba sungai tu ianya keterubah kali ia nyadi ba timpuh 70 tahun tu ke udah. Nyalai enda adil enti sekeda orang madah ke penusah tu nyadi ketegal projek ngagak jambatan Selampit lubah dipejalai ke. Penyerahan kontrak kepada kontraktor yang berjaya akan dilaksanakan dalam minggu ini ataupun minggu hadapan dan pelaksanaan jambatan itu sendiri akan dibuat dalam tempoh yang terdekat ini. Maknanya dalam bulan 9 nanti kita akan mulakan. Ia ti dirandau pengarang berita ba Kampung Selampit madah ke projek ngagak jambatan tu diadang dekat tumu agi digaga ianya ba pun bulan 9 tu ila. Projek ngagak jambatan Selampit ti berega 27.4 juta ringgit tu mega nerima belanja tambah ke bulih 17 juta ringgit ari Perintah Sarawak. Madu ke siko agi anak Sarawak mangkuk pengawal nyadi Speaker Dewan Negara Maik Basa Kebesai. Yang di-Pertua Dewan Negara Dato' Awang Bimi Awang Ali Basah madah kediri dekat berjalai ke pengawal ngau manas pemanyai mangkuk pengawalnya. Jadi ini adalah satu pengiktirafan dan kehormatan kepada Sarawak dan kepimpinan Yang Amat Berhormat Premier lah. Jadi kunjungan ini kita mengucapkan terima kasihlah kepada Yang Amat Berhormat Premier dan juga kita mengucap terima kasih kepada ke bawah duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong kena berkenan untuk kita menjadi senator. Datuk Awang Bimi maksud ke Jakutu ngagai pengarang berita pengudah datang meri basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching. Datuk Awang Bimi Awang Ali Basah ke sebedau tu kala nyadi kaban Kaunsil Negeri Nangka udah bersumpah mangkuk pengawak nyadi yang di-Pertua Dewan Negara ke-21 kena 22 hari bulan 7. Ia dipadu mangkuk pengawaknya alai nganti Datuk Mutang Tagal ti udah nadai kena 10 hari bulan 5 tu tadi. Sarawak merambu dekat menyediakan servis penerbai bilun sekali pejalai antara Kuching ngau Terengganu dalam tahun baru tu ila. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke perkara tu dekat diperhati ke ila enti nyemak kompeni penerbai bilun ke diempu Sarawak dekat berengkah beroperasi dalam tahun baru tu ila. InsyaAllah kalau pesawat airline kita sudah bermula tahun hadapan, mungkin kita boleh aturkan one of direct flight daripada Terengganu. Saya difahamkan dengan airport Terengganu adalah international airport. International airport. Jadi kalau kita dapat atur daripada Kuala Terengganu ke Kuching ataupun Kuala Terengganu ke Miri antaranya. Ia madah ke servis penerbai bilun sekali pejalai dari Kota Baru Kelantan ke Kuching, ngau Pulau Pinang ke Kuching megak udah lama dipejalai ke, lalu tungayan ke servis penerbai bilun ti disediakannya nerima sambut ke cukup mana hari menua-menua ke Bekaul. Datuk Seri Abdul Karim Mansud ke Jakutu mayang nguluk pengawak bergulai ngau pemekoh sektor dagang temuan Terengganu ngau Sarawak di Kuching. Ia sigi andal inisiatif tu dekat ngangkat kagi mayuh macam sektor bak kedua-dua menua tu, hari tingatur mayuh macam pengawak dikena ngelaku ke Palan Alai Ngelantang Kati. Dulu agi hari tu, Chairman Komiti Dagang Temuai Budaya Ngorang Pak Menua ngau ubah iklim menua Terengganu Datuk Razali Idris megak meri tabik puji ngagai Sarawak laban udang ngerikut ke penatai temuai ke majak mayuh dalam tahun tu. Berbangunnya ia megak ngelalu ke penatai temuai ari Sarawak datai raun ngagai Terengganu ngambil mendak ke dirimpu pemanah rampak benua ngau budaya bak Terengganu. Bungkur arus internet 5G di serata Sarawak ditaga ulih nyapai 64.8% lebuh datai ba ujung taun tu ke alai diatu arus internet 5G di serata menua udah manggai 62%. Pengurus Besai Raban Berkuasa Multimedia Sarawak, Datuk Dr. Anderson Tiong Eng Heng, madahka arus internet 5G tu beguna bendar dikena bejalaika agenda pemansang ekonomi digital Sarawak ke majak ngerembai kelebih agi pengudah ti napi pengerekai igi penyakit COVID-19 suba. Pengawa nyediaka arus 5G ba serata menua tu mega nyadika pelasar ngagai pemansang kandang menua enggau industri ke lebih meruan sereta ngangkatka agi servis orang ke gawa perintah kelimpah ari ngelatika sektor dagang, inovasi, pelajar enggau sektor pengerai sereta nyediaka pengawa puang ke baru ba kandang mengeri enggau menua pesisir. I encourage you all to engage openly, share your insights and voice your concerns. It is through collective dialogue like this and collaboration that we can ensure the successful and responsible deployment of 5G, aligned with our vision for a digitally inclusive and sustainable Sarawak. Iya mansutka jaku tu maya ngulu sesi aum pemansang projek telekomunikasi Sarawak di Kuching ke mega sama digulu Sapit Premier Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian. Sama bisi enggau aum tu iya nya Opis Suruhanjaya Komunikasi enggau Multimedia Malaysia, Digital Nasional Berhad enggau Agensi Nuklear Malaysia. Gerempung Produktiviti Malaysia MPC meri tabi puji ngagai pemujur ke udah dijapai kompeni Senari Sinergi Sendirian Berhad apin lama tu tadi tu udah nerima anugerah dagang mampan ngau jenama brand Laureate Fast Moving Growing Sustainable baruh kategori terminal minyak ngau penapisan sereta nerima Brand Leadership Award ungkup Corporate Leadership Excellence. Bejaku ba sebengkah penerang berita, Direktor Sarawak Dr. Mazlina Shafi'i madahka sida iya chukup temegah ati enggau pemujur ke udah dijapai. Pemujur ke udah dijapai tu iya nya asil ari saup semua orang ke gawa ba Senari Sinergi Sendirian Berhad sereta sukung ari bala kaban strategik enggau raban ke bekaul. Tu mega nandaka industri di Sarawak ulih nyapai pemujur sereta ulih dikemansangka ngagai tikas ke lebih tinggi agi. Anugerah The Brand Laureate Leadership iya nya tanda basa besai ke diberi The Brand Laureate siti gerempung antarabangsa ke tebilang ti ngaku penyulut ba pengawa branding. Siti blok rumah panjai ti ngembuan 26 pintu rumah Spencer Ulu Sebetan Roban di Saratok diripotka angus kena tengah hari tadi. Nitihka ripot ari Balai Operasi PGO Bomba Sarawak madahka penusah tu ngujungka rumah panjai dua ringkat tu nyau ka 100% angus. Naka kediatu nadai sebarang ripot bekaul enggau orang ke bakal. PGO nerima kangau ngenyit bekaul enggau penusah tu urung pukul 12.48 minit tengah hari. 20 iku orang enggau dua jentera ngerara api ari Balai Bomba enggau Penyelamat Saratok udah dianjung ngesah sereta ngerara api ke nyadi ba rumah panjai tu. Sida mega bisi dibantu raban bomba volunteer Roban. Sukma Sarawak 2024 bersama RTM, hos penyiar bersama. Kita ngalih ngagai berita Sukma 2024. Sarawak diatu ba adan ke betul endur ngulih gelar champion ba Lumba Sukma 2024 belalau ke pemayuh midul ke udah digumpul naka ke diatu. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Gerald Rentap Jabu madahka sekeda main ke diselinting mega udah nyapai taga ti udah ditetapka. Antara iya main petong ti udah ngulihka dua iti midul emas kemari, lalu sekeda main bukai baka main Muay Thai ti naga semina tiga iti emas aja, tang atlet Sarawak mujur ngulihka lima iti midul emas. Kelimpah ari nya, sekeda main ke bukai baka main terjun, squash, bowling enggau main takraw mega udah meri pemutus ke pemadu manah. Kita terasalah kita dapat mempertahankan kedudukan sekarang lah. Tapi yang besok akan menjadi satu pertandingan yang sengit lah di antara semua kerana semua nak berebutkan apa yang ada lagi, yang tinggal lagi tu. So we are ready. Pasukan kita dalam semangat yang sungguh tinggi dan kalau kita dapat mengekalkan, saya rasa dan pasti kita akan menjadi juara semua pada tahun ini. Iya ke mega Chief de Mission Sarawak mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah datang ngemataka pekit main judo ke diatur ba Dewan Sri Balau UiTM Mukah. Iya mega madah Sarawak diatu agi ba adan ke betul endur nyapai taga ngulihka 70 iti midul emas. Datuk Gerald mega meri terima kasih ngagai rayat Sarawak ti udah datai bebala mayuh meri sukung ngagai tim Sarawak ba semua palan alai ngatur Lumba Sukma. Sukung ari semua orang tu ulih ngangkatka semangat bala atlet ngambika terus ransing sereta nempa pemujur ba lumba. lumba Sukma ke sekali tu. Tim Muay Thai Sarawak terus nguasa main ba lumba Sukma ke-21 pengudah ti mujur ngulih ke tiga iti midul mas ba hari ke penudi lalu tu ngujung ke Sarawak mujur ngulih ke semua lima iti midul mas. Maureen Hee Si Lin muka jalai ngagai tim Sarawak pengudah ti mujur ngulih ke midul mas ba kategori induk berat 48 nyentuk ngagai 51 kilogram pengudah yang ngalahkan Nur Fakina Dulia Adria Zaratullah ari Kelantan ngau pemutus 17-4. Siti agi midul mas di tempat Muhammad Mikel Ghazali ungkup Sarawak pengudah yang mujur ngalahkan Muhammad Zulfaka Othman ari Melaka ba kategori lelaki berat 51 nyentuk ke ngagai 54 kilogram ngau pemutus 24-14. Midul mas ke penudi ianya diulih Texas Jeremy Low ba kategori lelaki berat 54 nyentuk ngagai 57 kilogram pengudah yang mujur ngalahkan Muhammad Hakimi Nordin ari Pulau Pinang ngau pemutus 29-23. Ngau pemujur nempat tiga itik midul mas tu ngujung ke Sarawak menua ti pemadu mayuh ngumpul midul ianya lima itik midul mas, empat perak ngau sitik midul engkeraju. Wilayah Persekutuan terus nguasa main gimnastik pengudah tinggal ke atlet ari Benua Bukai ba main hoop and ball ke diatur ba Palan Aum Borneo Kuching. Ba Lumba Sukma Sarawak 2024 tu, Nur Zarifah Wong Rudi Kurniawan udah mantai ke pengeransing ngau penyikaria ba main hoop serta mujur ngumpul 26.550 mata. Tu mega midul mas kedua ke udah diulih ya pengudah ti nempak midul mas keterubah ba main kategori induk beraban. Midul perak pulai ngagai atlet ari Negeri Sembilan Dafatul Nurbaiti Harman lalu midul engkeranju pulai ngagai atlet ari Selangor Lee Lee Momokasam. Berbangunnya ba main disiplin bol, atlet Cassidy Jia Sin Tan mujur ngulih ke siti agi midul mas ungkup wilayah persekutuan pengudah yang ngumpul ke poin ke pemadu mayuh. Yang mega midul mas ketiga ke mujur diulih ya pengudah ti nyulut belaban ba main irama kategori beraban ngau main all around kategori ngati kediri. Midul perak mega pulai ngagai atlet ari wilayah persekutuan Riyad Daliwol lalu midul engkeraju pulai ngagai atlet Selangor Lee Lee Momokasam. Beritanya tadi ngujang ke berita Aiban kita kelemai tu. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu.